Imai Pema, Hare Krishna, Hare Krishna. Hey, Surya Deva Pai Bungo, Pasino Magi, Nasana, I could not observe what it had for the Maxe, my Paco and Buco. Yes, I know this. Me, come more than a talk at Young Naranga Hanta Nila, Imo to get lucky, but again, me cook a matapa, which has my hat the potaba powder. I know what I like to my tally, but it's out of balm, and I will ho, what covers Alla. Aye, Ibunga. Aye, Tara Brani Hanamba. No among hand, but the Ginupi Managasida. Suru Naiden, must see young Ansibu. Aye, Ibunga. Aye, Tara Brani Hanamba. As Bazitari may kind of go. Hey, Madam later the Kohini. Go, Madam later, I know go gadro. Must she go, Jang Jai, must it guide Yango, no one gives it a queen. I was it power when I went, God to the Kaido, no hibernate in there. Kulobi and Riva, Kulobi. Him, Hare Krishna, Hare Krishna. No. Sana Pam later, Baduna, Sumang lady, but Telong lady, but my Amazon, Sana get God the school of peace. Must she get must see. Hey, Michael, no, did it. I hope to home in my town to Holland. Kaya to no name us. Mamma, see, Guy, my Simatiella with the country. No among under the game with the matap for Mazia. See, Guy, Guam, the Leviro. Hey, Mo, Ibu, light my time, Malloy, but a line. Quasi labor salary. Quang, I'm not knowing any ma. Namo, be much hang on the later. I bet a few. I just the shadow, Fantasy, other than Say was that letter I need to receive. Bazia, I do near Bazina like to Pamado, Louis de Hamburgi, Bazina Bado, Labina Bana, I do Tolene. Hare Krishna, hey, not going at Aurisi, how this Haurakanu, go. Kara di kai hen mal labani oi di ngang ding dabani adugo be bar da khara hekta ngang jara lage ai marai zat ka do bias bazi kai wona dano nang du ne noi bazi je kai ma hai de bas mai nga hala dum adu wa na bazi bu karam wa hanno hai ibe ma bazi na sa nu pa na khara ngang sak ba hai de na ne bazi na ne hekta ne nam thura ga thamba do ai nuai te ko Hey, I na koi bune nam thaba adi hantha na yeng ba kari mata leite ko se lai thang mai thali imung gi wai sit chengli ha kuon phau su marak par tai pheng bi di da na se ado kwa lai di si boy bo mi na mung nok na da na bazi nok na roi da bazi nok na roi bazi su roi adum bazi gi ne har adum lai ro ho ai sat lagi mi ni khara yeng adu ai sak tu di khara thong mu ko oi bazi ngai jaram ge sak si jang si ma ngai ram ge ne tau di se ai di ne noi na pa je chong nong ne heng nu si di ngo si ngo ma khwang ko la ga sa ni je khoi na pa ko ni kon khara tha la ga di ma ju yengo ba khara cha thok cha chin dau ra di ma ju phai da na ma sa do ai sa dum lai si yai hai bên đó, em mà là lệ duy cái mai gì mà ba cái mình chân gì mà ba đừng chỉ ba cái này năng gì vậy? Chân mình qua nó tìm anh hay gì tao vậy không? Mà khoang cô là chất là hình như đó, còn si được cái gì nó? Cô mà khoang cái tình thuộc đó mà anh này exercise tao hình như ba exercise, cái gì nó không vậy nè? Thì đây là mà ba mình sang cái thằng này, ai đi nè, dùng gì ba thì nè, nó si ba khang mà tôm nó không là cái nè, đúng cái nè, nuôi cái nào ba thì nè, chống nó si nè vậy? Năng gọi đi phát ra đi he. Hey, Mo, tari berani nang ba? Bazi, tari. Hey, kuah lagi nak ini. Is bazi, nung secret ako. Ay kay kubog siya, tong na nung secret ako. Imay be, pangtang. Bazi, kuah lagi laban ini ina. Oh, is. Ado bazi, ay kutsi katang na ba, sok ba. Ado dugi bazi, amta kopiro. Hey, nang gisebu siti bra. Lagi na. Bazi, kari mo ngo duba. Kari gino bazi na iti mo oli di ba? Asing man na tali kadri sa kari gino. Hay. Nang dahana ne. Ay bo apok pa na pa di kalu. Ko. Hali mo di. Duk thare wai tai re zum chit le. Mat si dai si kon bo bing ni. Kisi si kwa lai ba sat ba da. Ila kwa ye. Sene. Ila ge sene. Bazi, adu gi mo ong du di ne. Maku bom na ne. Mawot pa sa na dra ba ni.
ꯀꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯒꯁꯦ ꯂꯪꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯆꯥꯔꯣꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯔꯣꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯣ ꯆꯥꯔꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯣꯍꯣꯜ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯇꯤ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯃꯧꯒꯤ ꯏꯐꯤꯖꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯩ ꯃꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯔꯤꯌꯦꯂꯤꯇꯤꯗ ꯐꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯁꯤ ꯁꯦ ꯏꯐꯤꯖꯤꯁꯤꯗ ꯐꯨꯒꯦ ꯅꯪ ꯇꯨꯔꯦ ꯐꯨꯕ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧ ꯐꯨꯜꯂꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯒ ꯇꯦꯛꯎꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯁꯤꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯦꯛꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯦꯛꯑꯕꯅꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯎꯄ ꯌꯥꯕ ꯇꯧꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯊꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨꯅꯦ ꯀꯨꯝ ꯂꯩꯅꯥꯅꯦ ꯅꯥꯔꯒꯅꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯏꯁꯥꯕꯨꯛꯇꯅꯦ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗ ꯂꯩꯁꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯇꯪ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯇꯪ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯃ ꯅꯥꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯦꯛꯎꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦꯕ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯐꯖꯅ ꯄꯦꯟ ꯀꯤꯂꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯅꯝꯖꯜꯍꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯛꯄ ꯅꯥꯕ ꯒꯨꯂꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯂ ꯂꯥꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯎꯕꯗꯩꯅꯦ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯉꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯔꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡꯉꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯆꯤꯟ ꯀꯜꯂꯦꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯕ ꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯔꯦ ꯇꯦꯛꯑꯦ ꯁꯦꯝꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯄꯨꯐꯝ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯅꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯩ ꯄꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯩ ꯄꯨꯐꯝꯗꯤ ꯊꯤꯐꯝꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯑꯩꯅꯒ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯅꯄꯥꯝꯗꯁꯨ ꯊꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯊꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯊꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯅꯄꯥꯝꯗꯁꯨ ꯊꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯨꯗꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯕꯣ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯉꯨꯏ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯉꯨꯏ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯅꯪ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯕꯖꯤꯁꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯈꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯛꯄꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯝꯃꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯩꯔꯝꯗꯕꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯝꯁꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯄꯥꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯥꯏꯅꯗꯣꯏꯕ ꯈꯥꯏꯅꯍꯧꯔꯛꯄ ꯅꯪ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯜꯂꯤ ꯃꯔꯩ ꯀꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯣ ꯁꯣꯏ ꯌꯥꯀꯩꯁꯤ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯇꯨꯗ ꯑꯥꯏ ꯃꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯌꯥꯀꯩꯁꯤ ꯁꯣꯏ ꯇꯨ ꯌꯥꯀꯩ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯇ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯟꯗꯒꯦ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯩ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯋꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯁꯤꯗꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯕ ꯅꯪ ꯗꯥꯏꯇꯣ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯄꯨꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯡꯉꯒꯦ 이거 빅도 파나 얘가 타고 아이 와우 완다리데 너 아이 시라디네 너 가서 빨리 보고 나가니 난 돌아 가답니까 아이네 내 시라디 너 끼어들어 가니까 이제 같이 거의 많이 막 반통권 하이네우세 나사디 오세 이거 우리도 아이고 탱이야 캣도 말이 에이디 이거 이 비례 너 호사 잘라 cái 몸 살들 야 세 약당 약당가 강비로세 hꯧꯖꯤꯛꯅꯦ 바지 가리 라니 doctor ꯆꯠꯂꯗꯕꯅꯦꯕ 아이고 네다나 팜바수 방드레 ꯑꯁ ꯕꯥꯖꯤꯁꯨꯅꯦ ꯀꯨꯝ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪꯗ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ 와도 와비레 ꯍꯣꯏꯅꯦ 하나저희는 타박도 카라카라 야우비란바니 이씨. 고집도 타박뿐만 남기나 탁들 로이나 따래도
ꯑꯗꯨꯅꯦ 바지 나ꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯣ 바지 ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ 바지 ꯈꯇꯪ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯎꯀꯣ ꯑꯣ 바지 ꯑꯗꯨ ꯌꯥ ꯆꯪꯉꯣ ꯁꯦ 시다 ꯐꯝꯕꯤꯔꯣꯕꯀꯣ ꯐꯝꯃꯣ ꯁꯦ ꯂꯩꯖꯔꯣꯁꯦ ꯁꯦ 시다ꯅꯅꯦ 이bun모 엄마네 ꯐꯝ비로 시다나 아마 ꯐꯝ비로세 시다 ꯐꯝꯃꯣ 시다 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯕꯥꯇꯤꯟꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯪꯐꯝꯗ ꯐꯝꯅꯩꯗ ꯑꯣ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ 바지ꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯄꯨꯗ ꯌꯥꯔꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯣ ꯍꯣ 바지 ꯉꯥꯛꯇ ꯈꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯇꯣꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯉꯍꯥꯟ ꯊꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ 바지ꯗꯔꯣ ꯏꯇꯩꯃꯗꯔꯣ 이마 이따이마제 만ung 텄다나 로이라보니고 하이드니 이따이마는 나라 라이라바니나 바지제 거나나 라이엔비니도 톡 잣바도 야드레 아두나니네 우생 학장 yapnangam 야드라보니 nangina tay masisone 아유 marangandagi ay mawo 시 바지 시 아사볼로 까이노 이tem 셀 하이게 오 셀드라 또 에보기가 보락죠 이tem 빨리요 오, 샘 아나바 항바락거든요, 꼬이붕어와. 어떤 거 나오시네. 샘농 아무 상공도 아두가 좀 보라고 카라 말한제바. 시제 하나 만들어 그 샤부디 야래. 대마. 맞지? 학장 그만 떠오르게. 있어요. 학장 낭나니 학장 빨라빨라가 이따 이 학장지 로이나 티누고고. 아두나 시 맞지 하나 라행들어가도 야래 쉐붕어. ay mawo 맞지? sa ano pa do kada ida sa tiba no ne 오타모도 필요로 살리 시분나 살라다네. ado di ay di ka ang dunya ay ay nang bupuje kara thang mo yaw mo se nam payo 낭나 바비오고. ay ibu mo nang nakhon di payo ne 헥다 빠이리고. kan na di su ano ne to sok an si yung hong yang ma 세. 할로. 이붕아. 나 따이마지 인상 나기도 아따 라이트레네. 갖다 텔라오네 해낭보. 싸요 이만 나 따이마지 쾅 야드레네 해낭보. 따스 감동이 신이다나. 너희나 가리도 핵행 비람 들어가디네. 아코이주네 누가이라마니. पैसा नुसा जोम इखुचिदने थोगने गाड़ी दो एक थेंग बिरुरबनिना से वा म्यामने ngangnaroi अदुगी ट्रांसफॉर्मर लेबा लेरक्तो मनिंग लेकाइगी अदाइदुदा चंगगने असंगमना पानबा गेटुदा चंगो दुगने मरुपतो यावरगा हेक ओथोकपजु यावरगा हेक लाकपिरो खरा मतेंग इतेंग तौनद्रदि कहिनोने हे एक्सीडेंट थोइबने आइजे एक्सीडेंट Oh no! Pia mo tabra me. Kay panasirage mo. Isang tulong ngayon liam mo. Is Ay, yung pasal sa talk do ang sugo do sugo na bang kandra. Iba si na nalay da. Si kamay do si dia. nang ngari bu wow ni he kaurada na ai tau gyong. Nang yeng hello. Ibungo. Is natay maze hojik sa khum changubadane. Ngari do lairamdre. अदो आइना ने गाड़ी लेबो थोकदबजु नोगी ने खुरा अदो ना सनबगा खोटपगा अदरगिदी यंगो अदरगी गाड़ी रुपा 10 खकी नोंदा हाइरपै वादु नतेबा आइना सिदै इसाजे कन्ना दिग दिग लाउना लेरमगबु नमोंदा गाड़ी गिसु हाइरकद्रो इसाजे याद्रे ओय इसाजे याद्रबिना ने गाड़ी दो लाइरुनबा पैसा जुतने लैत्रबा अदुना ने अमता थिलो को गाड़ी दो हौजी अमता थिलोसे इरोंबा फुट तौगी गाइरबनी थमो Oh no! Is adune nang nangahan aingonda nang lawubday magabane kholabane haidiyong na Ngandri. adune nupi asing balawba sinungaitro